Enkosi kakhulu masibulise kuwe, sibulise nakwembukeli ekhaya sikwathi unyaka omtsha kananjalo. Namhlanje singaphandle kwenkundla yamatyala yalapha eMonti nalapho ke bekuvele khona abarhanelwa ababini abatyholwa ngokudlwengula umntwana oneminyaka eli-11 nje kuphela. Umntwana oyinkwenkwe leyo kanti abo ke bebevele enkundleni namhlanje nguZipho Zethu Falteni noSisipho Divane. Esi siganeko ke senzeke kunyaka ophelileyo. Baqala ukuvela ngomhla we-12 kuNovemba kunyaka ophelileyo bevela kwakule nkundla. Nalapho ke bathi bayazisa inkundla le into yokubana abayifuni ibheli nanjengoko ngaphambili ebethe bayifuna kodwa baye ke bayeka bathi abasasenzi isicelo sebheli. Namhlanje ke bebuyela kule nkundla bezokwenza eso sicelo kanye xa sivayo into yokubana beze ingabantu abazofuna isicelo sebheli kodwa ke kuthe phakathi qhuba ityala elo bathi abasasifuna isicelo sebheli bayasiyeka. Bazawuphindela ke ngoku ngaphakathi esiseleni balinde ukuxoxwa kwityala njengoba bezobuya ngomso umhla wesi-6 kuzoxoxwa ityala ke ngoku kuphinde kuyaphandwa kokubana kwenzeka ntoni ngalamhla kuze ke nobungqina obukhoyo ebekufuneka bube buyavela ngaphambili. Kodwa bakhona abantu abazileyo bezoxhasa ixhoba eli lingumfanana omncinci uquka ke iqela le-EFF apha eMonti. Sinaye kusihlalo weli qela kule sub-region lapha eMonti umnumzana uTsepo Mohapi. Mhlekazi, enkosi kakhulu ngokuba ube nathi eMpuma Kapa TV. Kudala besithi bafuna ibheyile batshintshe bathi abayifuni. Ingaba mhlawumbi luthini uluvo lwakho malunga nako? Mandikubulise msazi, ngibulise nababukele ekhaya. Siyavuya bephele beyiyeka into yebheli. Buyakhumbula njengoba usitsho nge-12 kaNovemba bathi ibheli abayifuni saselapha. Siye sothuka ke sifonyelwa nge-31 kaDisemba wonke umuntu useholideyini ukuba balapha ecourt bazokwenza isicelo sebheli. Khangaxelelwe umphandi wetyala, khangaxelelwe umzali womntana. Siyifumene apha ecourt ngabantu abaphangela aba yela case benyilandela naba abantu apha ecourt sakhawuleza sabaleka saza apha ecourt. Safika siqhuba neso sicelo sebheli. Wathatha i-stage accused number 1 ezama uzithethela uba kutheni efuna ukhutshwa ngebheli. Wathatha umrhanelwa wesibini naye wathetha. Inkundla yayamisa phakathi kumrhanelwa wokuqala yathi kuzawuphinda kubuye namhlanje. Into endiyicingayo ke zinto ezazithethwa ngoba into abezithetha zazinako ukuba lozaza kakhulu, into ezifana into yobana umama walo mntana uyazazi izinto bezithethwa ngulo mntana kubo. So umantyi wadicide uba mayiphinde ibuye namhlanje. Sikhwankqisekile xa sifika namhlanje besithi ibheli bayayibaleka kwakhona bayayiyeka. Asazi nababona uba kukho thina bazawuphinda babuye ngenye imini bazoyenza okanye badicayidile uba abazuyifumana noba kuthini ngoba abahlali bona bamile abafuni bafumane ibheli. Kuvaliwe isinqawonqaweni kwazi izindlu zabo zitshixile kuthiwa abafuni ekuhlaleni phaa. So sileli qala i-EFF sizawuquqa apha ecourt sifuna ukwenza sure umntana uhoyakele and ijustice uyayifumana. Akukho mntu ongumama onokwenza into emntaneni kodwa naye unabantwana uzela umntana amhlukumeze ngolaa hlobo and aze court azoyithetha uba hayi lo mntana nguye othe masenze le nto. Sambonisa sadlala ngawe gqa samxela uba hayi uthi asinayenza nawe le nto. Akho abayiphiki and into embi besiyimamela apha ngoba ekuthetha laa sisi uba hayi lo mntana uzile kuthi wathi masingene erumini samkhulula wazikhulula wathi masimpotopotoze ogqa sawugqa umpotopotoza wathi hayi sathi hayi akho nto noyenza nawe. Wakhwanqiseka kakhulu umantyi ebuza uba uzithetha njani ezinto emntaneni uyitshomi kamamakhe ungangomamakhe. Wathi la accused hayi ngumamakhe odla ngothetha izinto phakathi kwethu nalo mntana. Sifumanisile into yoba lo mntana kuyahlala kuselwe naye ubungqina obekuthethwa ngu-accused number 2 phaya estendini. Uyasela athenge utywala ngokwakhe nomamakhe ekhona. So imeko nje embi and siyacela urhulumente amthathe laa mntana ubunayo indlela azame indlela yokumkhusela. Akho mntana ophila kwindawo enje ingakumbi xa nomamakhe ezinto zazi kuthiwa akafundi laa mntana. So siyamcela urhulumente bazame kangangoko laa mntana akhuseleke but nangomso saba lapha ecourt sifuna ukwenza sure uba ubulungisa umgaqo woMzantsi Afrika yalandelelwa leya into i-gender based violence neento ezine-rape i-crime nje in general mayingahleki makungahlekwa nayo mangabikho mntu xa yenziwe ngumntu ongumama ibe into engathi ingajowa ngapha ecaleni. I-rape noba yenziwe ngubani na. So silapho uxhasa usapho, silapho uxhasa umntana, sikwacela urhulumente athathe umntana amzamile indawo ebhetshela nohlala kuyo enze sure uyafunda esikolweni. Inkosi kakhulu mhlekazi. All right, thank you very much.
Lowo ke ngusihlalo weqela le-Economic Freedom Fighters kule sub-region yalapha eMonti, umnumzana uTshepo Kamohapi. Uvile mbukele ekhaya ebalisa ngokuba bakuvileyo enkundleni, kwakunye ke nento ayibiza ngokuba noko yinto engazange yenziwe kakuhle inkundla, kuba kaloku wathi kwachotshelwa isicelo sebheyile ngomhla wama-31 kuDisemba, kungakhange kube bakhona abantu abaziswayo abaphandi betyala, kwakunye ke nomzali lowo mntwana. Uvile ke sithi umemelele into yoba urhulumente akhusele umntwana lo othe wabalixhoba lesi siganeko. Sibuyele kuwe estudio.